Vum Drachefels bei Dergem vun Karl Räder. Vorwort. Ich weeß e Ländel, lieb un klää, des leicht jo wie en Edelstää, so schää leit's do im Sunneschei. Es is die Palz, die Palz am Rhei. Was wachst net alles in de Palz? Spelz, Hoppe, Persching, Schmalz un Salz un Mandle, Zucker, Tubak, Keschte un Wei, uf dere Welt de beschte. Kä Wunner, dass die Palz vun Kenner werd bsucht un vun berühmte Männer. Un Grumbeere gibt's im Pälzer Feld, die dickschte vun de ganze Welt. Un in de Palz sin alle Leit froh, lebhaft, witzig, hell un gscheit. Rhei, Flachland, Pälzer Wald un Haardt, 's leit offe do, als wie e Kart. Un in de Sunn im Reweland leit Dergem, alt un weit bekannt. Dehinner uf de Owendseit de Pälzer Wald, tief, dageweit. Un dort, 2 Stunn knapp vun de Schmelz, do steht en Berg, de Drachefels. Uf dem seim Buckel in de Bääm, do ragen Felse, es gruselt ääm, un unner denne, meiner Seel, do siehscht noch jetzt e Rieseheel. Die Heel, die heeßt mer heit noch als die Drachekammer in de Palz. Am Fuß vum Hohberg, weit do unne, do laaft e Quell, de Siegfriedsbrunne. Vor Johre war ich ganz allee mol iwwer Nacht am Drachestää, un was mehr do die Bääm gerauscht un Eil un Fleddermaus geplauscht, vum Drachefels un seine Heele, des will ich eich emol verzehle. In Pälzer Nibelungestrophe kannscht's lese hinnerm warme Ofe. Siegfried als Waffeschmiedsgesell im Dergemer Dal. Vor Zeite, anno Tubak, do is uf seinre Walz emol en Borsch gewannert vum Nordland in die Palz. Jung Siegfried, du kannscht's lese im Nibelungenlied, hot sich im Dal bei Dergem verdingt als Waffeschmied. Er war en junge Ritter, hoch, breet un schlank un blond, mit liewe bloe Aache, stark, treu un schä un gsund. Als Schmiedgsell hot er fleißig im Dal bei Dergem gschafft. Vun Erwet un vum Palzwei kriet er e Bärekraft. Er hot uf alle Kerwe die Borsch verschlaa un gschmiss, un alle Pälzer Mädcher hen sich um ihn geriss. Doch wie er mol sein Amboss tief in de Grund hot gschlaa, do färcht sich gar sein Meeschter un sagt zu seinre Fraa: „Ich wollt, der Bäre Siegfried ging widder uf die Walz, vor dem färcht sich bal jeder in unsre ganze Palz.“ Do sagt die giftig Meeschtern: „Ich weeß en gute Rot. Hopp, hetzen an de Drache un schicken in de Tod. Am Drachefels do hinne, im tiefe Pälzer Wald, do haust en Riese Lindwurm, der macht den Kerl schon kalt. Des Lumpevieh frisst Mensche un Hämmel, Sei un Hirte un hot im tiefe Fasskeller e Jungfer eigesperrt.“ De Drachekampf. Wie des de Siegfried gheert hot, ihr Leit, mer glaubt's jo kaum, do hot er sich en Speer gschmied, wie so en Wissebaum. Dann hot er sich en Säwel 3 Meter lang gemacht un is am annere Moje glei uf die Drachejacht. S hot gar net lang gedauert, sieht er im Buchehag, wie vumme Kohlemeiler Damp, Feier, Qualm un Raach. Doch wie der gute Siegfried sich hieschleicht, meiner Seel, stammt all der Qualm vum Drache hoch aus de Felseheel. Dort dut des Vieh bewache e Jungfer, frieh un spät, un wer se will erlese, den beißt er eefach dot. Er war en Hellebastard, halb Krokodil, halb Schlang, un war vum Schwanz zum Rache gut 13 Meter lang. Voll Gift un Zorn un Roches sterzt jetzt der Drache vor un will den Siegfried fresse mit Knoche, Haut un Hoor. Weit sperrt er uf sein Rache, blost uf sein Stachelpanz, spauzt Feier, macht en Buckel un wiedet mit seim Schwanz. Un mit dem Schwanz, do mäht er, der war vun hartem Horn, rundum die Bääm im Wald ab, glatt wie e Sens im Korn. Jetzt duckt des Vieh sich zamme, als wie e Tigerkatz, un sterzt sich uf de Siegfried, hoch mit me Riesesatz. Doch Siegfried packt en Felse, en meterdicke Stää, un schmeißt en jo dem Scheisal grad mitte in die Zäh. Der Drache schluckt en nunner, als wie e Worscht en Hund, un kratzt un wiehlt im Dreck rum, hoch spritzen Stää un Grund. Jetzt gilt's, denkt sich de Siegfried un fasst sich frische Mut un sticht em mit seim Säbel tief in die kriegelb Schnut. Hoch uf spritzt Blut un Feier. Jetzt gibt's en ernschte Danz. Wild wickelt jetzt der Drache um de Siegfried rum sein Schwanz. Er packt en mit de Kralle, vum Ringkampf dröhnt de Grund. O weh, du liewer Siegfried, jetzt kummt dei letschti Stund. Do sieht de Siegfried drowwe hoch in de Felsegrott die arm Kriemhild bete. Ach, helf ihm, liewer Gott. Er sieht se drowwe kniee, so schä un tugendhaft. Des Mädche dut en daure, des gibt em neie Kraft. Un wie en Bär drickt Siegfried dem Drache jetzt de Panz. Der workst un will versticke, schlapp hängt er, Kopp un Schwanz. Hoch uf springt jetzt Held Siegfried un reckt sich himmelwärts un schmeißt sein Speer dem Drache voll Kraft direkt ins Herz. So hot er'n agenachelt, tief an de Pälzer Baum. Er ringelt sich in Schmerze un krümmt sich wie en Worm. Jetzt spauzt er noch mo Feier, sei Blut spritzt grie un rot. Er zuckt, verdreht die Aache un streckt sich un is dot. Es Hornbad an de Siegfriedsquell. Hoch Siegfried, ruft jetzt drobbe die Jungfrau Kriemhild laut, kumm in mei Heel, erles mich un hol mich als dei Braut. Hoch steht se in de Felse, schlank, rund un hold un sieß, ihr blonde Hoor, die fließen re fascht bis uf die Fieß. Jung Siegfried steiht nuff zu re als Held vun unsre Palz, un eh er sich kann wehre, do fallt s'em um de Hals. Jetzt hebt er se vum Bode un tracht se nunnerwärts. Die Lieb, die hot gekrabbelt tief alle zwee im Herz. Am Hobergquellche hockt er se uf e Bank vun Moos un macht vun Bääm un Zassle e Feier, riesegroß, un schläft am Schwanz den Drache ins Feier durch die Dorn. Der Drache brennt un brotzelt, es schmilzt ihm Fett un Horn. In dere Drachefleeschbrie bad jetzt jung Siegfried sich un kriet en Hornhautpanzer, fescht gehe Hieb un Stich. Siegfried in Dergem. Dann ziehen se uf Dergem, geschmückt mit Lab un Kranz, un nemmen mit als Jagdstick vum Drache Schnut un Schwanz. Die Glocke leiten zamme un alles kreischt: Hurra, hoch Siegfried, weil den Drache hot er uns dotgeschla. Am Rämerplatz do stehen die Leit so dick wie Korn un in de Mitt de Siegfried mit seinre Haut vun Horn. De Dergmer Borjemeeschter halt jetzt e großi Red: Geehrtester Herr Siegfried, ihr habt die Stadt gerett. Der ganze Gäu, der freet sich un jubelt wie e Lerch. Prost, Ex, trink aus den Humpe, 's is Ausles, Michelsberg. Mir Dergemer, mir ehren, 's is unser Art so hie, vun jeher Heldentäter un Kunscht un Poesie. Wär's Pulver schun erfunne, do tät ich vun de Heh die Böller krache losse, so wohr, wie ich do steh. Mir stiften eich uf Lebzeit en hohe Ehresold un bauen eich e Villa dohie, wo ihr nur wollt. Siegfried hebt hoch den Römer un trinkt en aus vor Freed un sägt: Herr Bäuermeeschter, es tut mer ordentlich leed. Gottlob, ich hab's net nedig, ich bin en Känigssohn. Ich heirat jetzt die Kriemhild un hock mich uf mein Thron. Doch wo ich später hiekumm, ich geb eich druf die Hand, will ich de Palzwei lobe un es schäne Pälzerland. Ade, ihr liebe Pälzer, Glick uf für alle Zeit, un wann er Geld zu viel hen, dann stiften's für arme Leit. Dann kaaft er sich en Reitgaul noch in derselbe Stunn un reit mit seiner Kriemhild uf Worms ins Land Burgund. Dort macht er Scheesehochzich im Dom mit seiner Braut, un sei verübte Stücke, die rühmt mer heit noch laut. Un heit noch gibt's bei Dergem im Pälzer Waldgehölz die Quell, die Drachekammer un hoch de Drachefels.